I ka khan theih na duh cun rak ngai ṭhan te lo te YouTube ah hin ka rak chiah cang, Facebook a rak um cang. Okay, Rom pahra hleili hleirua khan tam tuk ka chim cang kan hnulei ah. Lai in kal seh, Lai an leh ning ka uar deuh ka zawn ah hin zumh timi belief system nih khan te zeidah a herh, theihmi a herh, bia, Pathian bia herh, a chimtu zong an herh. Cucaah na zumh khawh nakhnga ding caah, a zumtu na si khawh nakhnga ding caah, Pathian bia na zumh khawh nakhnga ding caah Pathian bia lila kha na theih a herh. Na zumh khawhnak ding caah Pathian bia na herh. Cu na zumh khawhnak hnga ding ahcun na theih ding a herh. Ngeihmi na ngeih a hau. Relmi na neih a hau. Na zumh khawhnak hnga ding caah. Na theih khawhnak hnga ding caah evangelist zong na herh hna. Na theih khawhnak hnga ding caah pastor zong kan herh hna. Na theih khawhnak hnga ding caah online i thawngṭha chimmi hna zong kan herh hna. Bia, kan Pathian bia, the word of God he ai pehtlaimi paohpaoh kha zumh le zumhnak nih cun a dawi a zuan hnawhmi si ko. Kha caah zumh le zumhnak an kalṭi ning te kha solo in thu ka van lut ta te. Okay, mah cucu zumh a zummi na si khawhnak hnga ding caah, believer na si khawhnak hnga ding caah Pathian bia na ngaih i na rel i Sunday zong kha nai pumh lengmang hau. Biakinn a pha ti lomi na si ahcun a zum kho lomi a nei tel. Zeicahtiah zumh dingmi na nei lo, ruahchannak na neih dingmi um lo. Zeicah Pathian bia na kaltak, Pathian bia na ngai lo, na rel lo. Sunday ahcun dakaw Pathian bia cu um cu te. Sunday ahcun dakaw zumh dingmi cu va ngeih ding, va lam hmuh dingmi cu um cu. Sunday pha ti lomi na si ahcun zumh le zumhnak kong khan the cun nang cu nai hlat tuk. Kan Pathian he zong nai hlat tuk ti zong kha ka van nolh duh. Oh Lord, help me more. Okay, kan zumhnak, zumh le zumhnak kha te kan van lut na la. Rom ngan pahra hlei sarih atu Rom pahra hlei li khan a van i tlai dih ko. Zumh le zumhnak kha te and then Korin kuat hnih a ngan panga pasarih kha kan nih cu mithmuh si lo zumhnak kan kal an i tlai dih ka pawl hi Pathian bia kha in kan kal ti kha si ko. Cucaah kum 14 kum 15 chung ka hnu ka experience in ka tonmi ah khan a muru taktak a principle taktak cu Pathian bia tangah zumh he zumhnak he zumhnak in kan kal hmuhmi si loin ti cu hi ah hin an tlai ti ko. Cuta Roma ngan pahra 14 khan van rel law 15 16 17 karlak ah khan zeitindah na theih lo cun na zumh khawh lai, zeitindah bia cu an chim lo ahcun theih khawh lai, zeitindah zum lomi cun auh khawh lai hei ti pawl te. Cucu Paul cu Pathian bia si cu Pathian bia cu Pathian sin a ra i Pathian bia an si ti pawl kha na van hmuh thluahmah la ti. Cucaah so faith come by hearing, hearing by the word of God. Zumhnak, zumh, hope pawl kha kan Pathian le a bia he rian a ṭuan i a bia he a ra i cuti i a lut a chuakmi kan Pathian le bia tang lawng te ummi an si. An i pehtlai dih ti kha chim ka duh. Hebrew ngan 11 a hme pakhat zongah khan now faith it ti confident, hope, evident, not seen, insurance te about what we don't see te not seen, promise, word ka ti ka hin a word te kan Pathian bia kha guarantee ka zawn te dang translate promise in pakhat te he van chim ka duh le promise an um tampi kan Pathian bia kan Bible chung zoh ah cu promise mi cu a kan pek cangmi pawl an si. Cucu a ka pek cang ti bak khan na ihpi na thawhpi nangmah ca bak khan nai lak i nangmah ca bak khan nai man ah koi promise an si. A kan promise cang, a kan la ti lo. Zumh le zumhnak kong ah khan kan hnu zarh khan belief system tampi ka chim. If you believe, God already promised us. If you don't believe, promise mi kha na co lo. Na zumh bak hau. Kan Pathian Israel mi kha Egypt ram na chuah hna le promise kha khoi ah Canaan ram a zum lomi cu ram car a thah dih hna. Kha cang promise kha pek ciami si na zumh lo bak ahcun lampi kha na thlau ko la. Cucaah Pathian a kan promise mi cu a bia kha si. Te, okay, ka han a dang pakhat ka nei rih maw? Zumhnak ngeih kan timi cu kan i ruahchanmi. Ruahchanmi cu zeidah an ra ka ti kha zumh in Pathian bia in kan zumh hnu ruahchannak a ra ka ti kha a tang ah hin kan hmuh lomi kan hmu rih lomi sathah hlan ah chawl phah hlah timi he khan cun ai dang tuk. Sathah hlan ah chawl phah kan Lai phung cu na hmuh hnu lawngah na kah hnu ah chawl ka phah i tuah ding. Asinain hika zawn zumhnak kong faith kong ahcun hmuh rih lomi bak kha chim, tlin rih lomi kha a chim chung, kah rih lomi bak kha tisa rak i chuan chung. Kan Laitlang ah ngakṭah cawmmi Siano Mang kan timi khi Thantlang ummi kei zong Thantlang ah a ṭhangmi ka si ve i phungchimmi ka rak ngei balmi cu zumhnak kan kum in voikhat cu rawl chuan ding ka nei lo ti. Ka fale kha ti sau ka ti le rawl chuannak ding ti bak ka satter lai khin ti. I cucucu cu ahcun hmaan lung rak ra i chaka pawt pawt van kan tum i ee rasen kan phun rak lau in kan ti ti le cu ti kan satmi bak kan va kal le rasen cu kan va la le kan chuan ti cu cucu zumhnak um timi kan Pathian na kan pek la promise ai tlei ngammi kan Pathian bia ai tlei ngammi cu cu bak cu zumh a kal ning le zumhnak cu bak cu faith a kal ning le belief system kal ning cu si. Ngakṭah pakhat a cawmmi pakhat nih a min ka philh cang mah cu zong nih chimmi cu ti an fale ngakṭah ei awk an nei lo i cabuai ah rawl einak ding remh law kheng pawl kha chio kan ti hna ti cucu zumhnak bak i um rawl a ra la ti khan i phah cia khoi na rat lai in thei lo. Hi cuticun kan um i Wedding a tuahmi puai pakhat nih an ti an rawl an khek pawl a hleimi bak kha motor pali panga nan kan phur in rak kan pek an ti. Cucu zumh na zumhnak kal ding. Kan Lai phung hi cai dang tuk te. Okay, I'm sorry. Okay, ka han en ka tuah i ending ka rak tuah dang ka rak kal lai. Cucaah zumh le zumh lonak zumh Faith zumhnak te zumh belief Pathian bia tangah a lut a chuak ṭimi an si. Zungzal a hmunmi kan Pathian bia tangah a lut a chuakmi an si. Hi vawlei cungah zungzal a hmunmi hi kan i ruahchanmi vancung zungzal nunnak le kan Pathian bia le zumhnak a kan pekmi hi a si. Cucaah Nifatin te kan lu kan chuahnak ah zungzal a hmunmi zumhnak, zungzal a hmunmi kan Pathian bia hi rel lo awk le i nunpi lo awk an rak ṭha lo. Seiuan sa lo awk an rak ṭha lo. Okay, zeidah ka nei ti? We walk by faith, not by sight ti Paul nih. Cucaah hi Bible hi Korin kuat ni a ngan panga a hme pasarih kha si i hi he a nung ngam cangmi hi cu zumhnak i a nungmi an si ko. Pathian bia he a it a thomi nih khan hi Bible han i tlaih ngam bak hau ko. Cucaah Paul nih ai tlaih ngam bak i hihi a chimmi kannih cu mit hmuhmi si loin zumhnak in kan kal ti. Ramca rianṭuanmi na si ah na hmuh rih lomi na zumhnak Pathian bia na rak relmi na theihmi bak he khan kal ngam ding bak khan Pathian a kan duhmi. Abraham kong ka rak kal te lai. A hmuh rih lomi ram thluachuahnak kan pek la timi bak cu a fuh hnawh ngam. A kal i thluachuahnak kan pek la tinak ram cu zeidah can mangṭam umnak kha ai thawn bak lo um ko. Pathian aw a ngai. Zumhnak tu in kal cu Pathian bia ning bak khan relmi ning bak an kal, theihmi ning bak an kal bak si ko. Kan hnu zarh khan belief system a tampi ka chim. Covid kong kha tlawmpal te ka lut. Covid chung ka kei ka chuak bak. Zeicah zumhnak he ka kal cang. Ka theihmi Pathian bia kha ka zumh i cu he bak cun ka lut ka chuak um. Kan khamh khawh timi kha a chimmi bak ka zumh i cu ka lut ka chuak. Na him a tinak bak ka lut ka chuak. Norway i ka hawipa nih van ka thlah i Biaknak lei ka tlunnak pawl kha ka chawn nain ka thla ngam lo. Biakinn ai pum huaha lomi ka hawipa nih a ka thlai. A ṭih na bu tuk khan ka hawi si caah airport ah rak ka tlai. Thil ka lawng tuk airport kan phak ah rianṭuantu zong an tlawm te. Kan hmu huaha na lo bawmh hal dingmi. Cucun ka ṭhu tonak ah ṭhu hlah ka ti ziak ka ti le Covid tam tuk hi nan nai copy la ba bai ti ka si chan i ruahnak kan lai le ruahnak te. No. Zeidah ka zumhmi si? Ka rak theihmi ka zumh. Na him kho. Ka fapa kan zohkhenh khawh. Covid thli hi a dang tein kan chiahpiak thli thiang keimah sin rami kan pek khawh timi ka theihmi in kei cu ka lut ka chuak i an tonak cu ka muai le muai hla ka ti hoi a ka si. Zeidah ka chim duhmi? Theihmi in kal. Kan hmuhmi si lo theihmi in kal timi cu mah cu si ko. Cucaah zumhnak i kal timi cu Pathian bia na theihmi pakha zumh i kal i rel i i chim chung i rel chung ka si ko. Tuan ka chim bal zinglei pahnih pathum ah Thiang Thlarau nih a ka chawnh i Pathian nih a thlarau na ka chawnh ti kho Jesuh nih a thlarau na ka chawnh ti kho phung na chim te la ka ti no songwriter ka si thangthat worshiper ka si I'm enjoy it I don't want it ka ti oh mi minute pakhat in phung na chim la ka ti hoi no ka chim la lo ka ti hoi a vei thumnak ah phung na chim la ka ti hoi okay Are you happy ka ti Mirang holh in. Le kha bang hna kha theih bak mi Pathian sin ra bak mi a thlarau aw bak si cu. Hi here I am man. Here I am. Vancung mi kong ka chim zong ka chim cang. Ka cu van khai hong e. Ka zawn in a cunglei mi nganpi ka hmuh mipa bantuk pi khi si caak van i ken. No caak. Thapi ka ti hoi. Na ready maw? Tiah I'm ready. Okay, nangmah caan si cang hi na ready ahcun a ti cak cu a khuh lo. E cu bak cun ka rian kha ka ṭuan ti lo ti ka chawnh hna. Zumhnak kal tim cu theihmi kha. Zeiruang dah rian ka chuah ngam? Ka theihmi um. Zeiruang dah ka rian kal tak ngam? Ka experience ciami um. Dah kha pawl khat i rian chuah tak hna cu atu kan Canada ram na cun hi dollar lawhnak lawla laknak ram si ti dollar kaltak ngam cu har ngai cu Pathian sin in kan theihmi rua kan hngalhmi kan experience kha kan chuahtak ngammi si ko. Cucaah Korin kuat hnih panga pasarih hi kei zong hin ka nung ngam ve cang tuah zeicah ka experience mi khum hra ka ra cang. Ka theihmi, ka relmi, ka study mi Bible he bak khan luhchuah a si ko. Te hramthawk kan ṭhangtar zongah khan ka van ṭial. Okay, cutin sila zeidah um rih? Zumhnak cu Pathian he rian a ṭuanṭi ka ti. Faith walk with God te vei kan rak kalmi zawn te ah khan a si i kan ending ka rak tuah cang. Cucaah kan Pathian nih hin amah he rian ṭuantu dingah amah he rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah amah ka lung kan ton khawhnak hnga ding caah amah kan lawmhter khawhnak ding caah zungzal a hmunmi zumhnak a kan pek. Cu zumhnak a ngeimi amah he rian kan ṭuanṭi khawhnak ah zumhnak a kan pek ti cu a kan pekmi cu hman a hau. Kan Pathian nih a rian ṭuantu dingah minung tam tuk a herh lo. A herhmi pakhat zumhnak a pekmi bak he khan rian a ṭuanmi he rian ṭuan a duh ti fiang kan Pathian hi. Cucaah luan ciami kum 20, kum 30, kum 40 Mirang pawl ka zoh hna kan YouTube ah ka dawi hna i ti. Zumhnak kong a chim lomi an um lo. Zumhnak, believe, zumh, faith, zumhnak. Mah hi kong lawng te cu lawng te an rak kal. Kan Bible hi zoh ah Genesis in Biathlam tiang karlak ah zumhnak hi lawng te an lut an chuak ti a fiang tuk hmu dih ko an si. Kan hnu zarh ka chim cang kha Evi le Adam kha an theihmi kha Pathian bia an theihmi an kaltak Satan nih a chimhmi hna nan thi lai timi kha an i tlaih i cu nih cun a thah ko hna. An zumhnak Pathian a pekmi kha zeidah an hman? Satan a chimhmi hna an hman tikah an lo ko. Peter, oh, Peter kong kha zumnak kong ahcun kan Bible cu Genesis biathlam tiang ah tahchunh awknak ah a ṭha tukmi cu Abraham le Peter khan si te. Peter kha lawng chungah um i lawng chungah um i ti rili an um te. An umnak kha rili si ti piang ti tikah tiral a kal hna si ti tikah sau tuk rili khan rak kal tinak si. Mui hlan ah an kal i zinglei pathum hrawng a ton hna cu 7 hour 8 hour hrawng ah va ton hna cu cu rilipi ah khan khual an tlawng ti kha fiang. Jesuh ka karlak kha a pa va tong. Okay, let me go des pha kai tim lo na ten ti ka thinlung ah mah cu zawn te cu van kal ta ning. Zumhnak nih cun theihmi a nei i cu a theihmi cu Pathian bia a si i a zumh i cuticun a kal kan ti kha zumh zumhnak faith belief ka ti. Cucaah Jesuh hi a zultu sin khan hika zawn han ai ṭhen. Zeiruangah zultu kha a kaltak hna i amah te lawng in a kal. Bia theih a herhmi kha a va kawl, a va la, khoi ah a pa sinah tlang cungah thla va cam. Hmun tampi ah Jesuh kong ka study ka rak kal te lai. Jesuh Khrih Jesuh Pathian Fapa hi vawlei ah taksa um caah a secret ṭha bikmi cu Pathian bia, Pathian sinah bia va la pa sinah a chim dingmi, a tuah dingmi kha bia va la, amah te lawng caan va la i cuti cu hnu cun a rak ṭum i zultu sinah mipi sinah takhan a ministry kha takhan rian a ṭuan. Cucaah ka zawn ah hin zanlei sang khan zultu pawl sinah ai ṭhen i varal rak kal u ka hin kan ton te hna lai ti kha karlak ah zinglei pathum pali hrawng khuadei hlan ah khan an sinah rak ratnak a si. Mi thlan rel ti kha ka zawn khan ending ka rak tuah lai ti pa tuan hi Peter cu lawng ah a um. Jesuh cu khattelei ral ah rili cung in ken rak ra cang. An karlak ah rili um. A van chawnh hna i nan cungah daihnak um ko seh, keimah ka si ti hna. Peter nih khan ai thawh i, okay, Bawipa nangmah na si ti cung in ka kalter ti. Jesuh nih, okay, rak ra. Peter a ti. Cu bak cun Peter cu a lawng bak cun a chuak i ti cung cun a ke in a kal ko. Ti cung bak ah ke in a kal. Bible bak nih a record. Na thai Mark Luke zawn an record ti ti cung bak a kal a mak tuk. Peter hi zei in dah ke na kal tiah Pathian bia cungah kal ti sil khat telei in 100% I'm sure I prove this message. Peter hi ti cungah kal ti khawh seh, Pathian bia cung in a kal ti khawh seh, Jesuh bia cung in a kal ti khawh seh. Rak ra a timi a theihmi bak khan a kal. Ti ka lam timi a ruat lo. Pathian bia bak he kar a hlang i a kal. Zeitik ah dah Peter kha tlak? Jesuh bia a kaltak bak i vawlei rili a zoh bak in harsatnak a zoh bak in a tla ti kha fiang. Cucaah zumhnak kong kar hlan, zumhnak i rianṭuan. Khrihfabu caah, Pathian caah, pastor caah, evangelist caah, ministry caah ram ca rian kan ṭuannak ah kan theihmi Pathian bia he bak i kal bak kha kan Pathian a kan duhpiakmi a si. Cucu Peter nun ah a langmi. Jesuh sin a pha maw? A pha lo, a phak hlan ah tla. Zeicah? A hmuhmi na kal. A theihmi a kal chung cu a tla lo. A hmuhmi a kal caan ah tla. Cucaah COVID hna tampi thimi kha hmuhmi a kalmi pawl kha an thi. Theihmi a kal lomi pawl kha kan luat ti khawh. Jesuh sinah khan Jesuh nih rak ra timi Jesuh bia khan kal peng selaw Jesuh sin kha pha bak la kha. Asinain a hmuhmi a kal tikah a tla. Cucaah ka zawn ah zumhnak i kal cu we walk by faith not by sight. Mithmuhmi si loin zumhnak kan kal timi cu zumhnak i Pathian rianṭuan cu Pathian nih a kan chimmi bia a bia bak he khan luh chuah kal um bak kha si ko. A fiang tuk. Okay, cuticun rak ma si lo te. Cucaah kaan ka rak dongter lai i part 2 part 3 ka rak pe ṭhan la, rak dawi khawh rak zuam. Tutan zarh tu hi kan ni Saturday si, thaizing Sunday si kai pum lai. Monday hrawng ah part 2 ka rak dir lai i kai din lai i ni thum ni hrawng ah part 3 ka rak dir lai i hmaizarh a tlai bik Saturday tiang ah khan cun part 4 tiang khar ka rak timh te la te. Rak dawi khawh rak zuam peng, a biapi tuk. Zeicahdah a biapit? Zungzal a hmunmi thil pathum um. Cu hna cu dawtnak, zumhnak, ruahchannak si. Hi vawlei cung ah a hmunmi hi thil pathum lawng um. Kan Pathian bia, kan Pathian a kan pekmi zumhnak, na khamhnak he zungzal nunnak ca a kan pek. Ti cucaah zungzal a hmunmi hi zuan hnawh hna sih. Kan Pathian bia hi zuan hnawh a si. Cucu zumhnak i luhchuah cu si. Ti Ka zawn ah zumhnak pa tuan a kan hruaitu Hebru 11:6, Rom 10:17. Ok, cuticun khar hna sih. Kan rak tong ṭhan te hna lai. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. A thar in thluachuahnak hmu ṭhan ko u. Taksa lei thluachuah, thinlung lei thluachuah, nan pawcawmnak caah chawva lei thluachuah, nan thlarau a ṭhannak ding caah, a ṭhawnnak ding caah atu zumhnak kong kan chimmi Pathian bia tampi in rak ngai u. Thlarau lei ṭhannak thluachuah nan cungah um ko seh. Jesuh Khrih min kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen.